wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Pertama, sama-sama kita memuji Allah dan selawat ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, peuingat tuan pada gurée-gurée banmandum para ulama, pada teungku keuchik, teungku imum, mungkin beberapa pemerintahan kampung, istimewa sekali kepada seluruh jamaah sekalian, umat, ayah, nyang bak malam nyoe, dan dapat di sini. Berangkat daripada keinsafan dan kesadaran pada satu saat dan akan jawab Allah. Untuk tajalani kehidupan selain melanjuti kehidupan dunia, yaitu kehidupan alam barzakh, kemudian kepada mahsyar, kemudian berhadapan dengan neraka dan syurga. Karena kamoe sadar bahwa masa depan yang pasti adalah mati. Masa depan hidup hana pasti. Karena atra nyoe, keusadaran nyoe, geutanyoe maka talakukan keugiatan nyang lagée rupa untuk jaminan masa depan abadi. Karena nyang hana dapat tahindari adalah kematian. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Allah memerintah kepada Nabi Muhammad untuk mengatakan, "Katakan, wahai Muhammad, mati yang selalu kamu berusaha lari dari kematian, selalu ingin menyelamatkan diri supaya tidak mati." Watée sakét, bagah-bagah ya, ubat, uyot, seperti itu. Ya kan? Watée konflik, dia nanti menjak luar, dia mungkin ingin menyelamatkan diri. Tetapi yang perlu disadari, mati yang selalu kita lari dari kematian, fa innahu, kamu akan bertemu. Man makna mati, yaitu untuk dilanjutkan kepada alam syahadat dan kembali kepada alam lahir dan kepada alam syahadat. Kepada syahadat. Nyoe tanyoe teungoh taudép di alam mulki, alam nyata. Udép serba fisik, serba nyata. Mati kembali kepada bentuk kehidupan lain, kehidupan di alam gaib. Ha, berada di alam gaib saat nyawa meninggalkan tubuh. Nyan hinan keuh mulai phon bertanggung jawab di ateueh peue nyang talakukan inoe dunia. Nyan hinan phon mulai. Nah, nyang penyebab menderita dalam alam barzakh di kuburan, na amalan-amalan yang membuat tanyoe bahagia di alam kuburan. Manusia phon pertama kuburan nyan dua boh. Kalau bukan ruang tunggu ke syurga, ya ruang tunggu ke neraka. Hinan ilée phon. Maka Saidina Utsman, asai neukalon kubu leupah jiôh ingat. Ban deuh kuburan kon uruek deuh. Jiôh that deuh. Karena kuat that makrifah. nyang neubri lé Allah lam dada Saidina Utsman. Asai beurada di kuburan, langsung meunangis, air mata mengalir, janggot nyan nyang tebal basah lagée baleueng manoe, meunalah ie mata. Sahabat tanyong, "Ya Amirul Mukminin, hai Amirul Mukminin, pakon droen watée neukalon kuburan meunangis?" Peue neujaweueb lé Saidina Utsman, "Di sinilah penentuan masa depan manusia. Meunyoe seulamat di kuburan, maka akan seulamat untuk selama-lamanya. Tapi meunyoe hinoe phon gagal, maka ke depan semakin sulit, semakin berat." Ha, maka Allah neuutus rasul nyang peurunoe bak geutanyoe bagaimana udeb nyoe menyukseskan masa depan mati. Ha, hidup yang sukses adalah hidup yang bisa menyukseskan kematian, bukan yang bisa menyukseskan kehidupan. Meunyoe sukses kehidupan tergantung fasilitas udeb tanyoe. Ha. Sehingga lé ureuëng peugah sinyak lôn ka sukses. Sikula ka tamat, lapangan kerja ka na, gaji ka jeulaih. Ha, iseumbahyang nyan nyang that. Ha, tapi ka sukses juga. Na ileumé hana ti. Itu sukses hidup. Tetapi beutateupeue, kon meunan sukses dalam pandangan iman. Sukses dalam pandangan iman dan pandangan Al-Quran, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Siapa yang diselamatkan dari neraka, masuk syurga, faqad faz, maka sungguh sukses. Ha. Allah dalam menjadikan saboh akibat na sebab. Sebab sukses mati adalah hidup. Hidup yang bagaimana supaya mati itu sukses? Yang membuat kuburan raudatum min riyadil jannah. Maka nyoe keuh neupeutreun teuk Nabi, neupeurunoe ileumé keu geutanyoe. Ileumé nyang han jeuet han, ha, geurumuskan lé ulama deungon ilmu fardhu ain. Menyangkut akidah, menyangkut ibadah, menyangkut muamalah, kehidupan pribadi, rumah tangga, kehidupan bermasyarakat, nyan na konsep mandum. Nyang geubahas di dalam ilmu fikah, juga ilmu yang menyangkut dengan akhlak dan kepribadian nyang geubahas lam ilmu tasawuf. Maka ilmu nyoe ilée phon beuna untuk jalan menuju kesuksesan. Nyoe keuh neupeugah lé Nabi, "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan. Jalan ke syurga namanya ilmu. Ilmu toh, ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah. Lagée nyang ka neurumuskan lé para ulama. Ka tapeugah tausiah-tausiah lagée nyoe, pertama, ya, sekedar untuk menambah ilmu atau memperkuat ilmu nyang ka na, nyang ka rab tuwoe, teuingat lé, seugar lé lom. Ha, itu penyegaran-penyegaran. Maka lam hal nyan, inilah yang membuat tanyoe stres teuh jeuet keu manusia. Dan stres teuh meunyoe ka teulanjur tuha. Nyoe cit tanyong ngon keusadaran, beusadar, tapi nyoe hana sadar, ya hana peue jaweueb tadi. Bak ureueng ka sadar-sadar. Meunyoe biet-biet tapike, soe mangat maté roh manyak teungoh uroe nyoe. Watée taeu droe teuh. Taeu akai teuh, taeu peue buet teuh uroe-uroe kan. Ha. Watée biet tapike, soe leubeh aman maté roh gohlom balek atau roh manyak? Hana risiko sapeue nyoe maté roh ubeut. Nah, nyang jeulaih ilée ka seulamat dari neuraka nyan ka pasti. Man memang hana pangkai deh tanyoe hana amalan. Ha, nyoe lam saboh riwayat, memang jadi penghuni syurga, tetapi ndak memiliki apa-apa. Berada di syurga, tapi hana miliki sapeue, sabab hana tabeuramal. Jeuet keu preman lam syeuruga. Han teuntèe. Tapi watèe ka teulanjur tuha teuh, watèe ta-eu nyoe bit, tatafakur, tahisab droe teuh, hana siap sagai keu maté. Hana. Soe na lam kawan nyoe rindu pada kematian? Seulagèe para-para ureueng nyang ka syok hub keu cinta kepada Allah, rindu ingin cepat bersama Allah. Hai geudong inoe donya cinta that keu Allah. Itanyoe ka ya tu. Hai göt cit nyoe na ya. Na nyang dudoe stres nyang udép. Lé ureueng deh tanyong, "Droeneuh udép lam donya nyoe kiban? Dari manyak susah, atau ngon tuha susah?" Man kiban, man. Neumaté keudeh, nyan pih han tadi jeuet. Udép kon maté han tadi jeuet. Bermasalah. Peue sabab? Hana siap. Pakon hana siap? Lalo. Pakon lalo? Teungoh tapike meunata udép donya nyoe sesempurna mungkin. Teungoh meunata keuhidupan donya, teungoh menyukseskan donya teuh. Ha, teungoh tapeucrok-peucrok donya. Jadi, sumber kegagalan manusia dua peue? Pertama, tamak kepada dunia. Yang kedua, panjang angan-angan. Selalu memikirkan hidup masa depan, lupa mati. Dua boh penyebab. Watèe tanyoe lé peue galak teuh inoe donya, nyan ulèe teuh keunan saja-saja. Habéh-habéh. Bajèe han sép nyang kana lam mari. Ya. Padahai leubeh ka tuwoe dan teumé tu. Tapi teutap galak that-that model baru. Nah, tidak geugob ka isuk ide nyang beuna. Dudoe. Kon cuma tamah bajèe, phon tamah bajèe. Ya. Dudoe ka lheueh mari, tamah mari. Dudoe watèe mari pih ka peunoh lagi nireng bintéh, tamah gudang. Ya, nyan nyang na rezeki. Nyang tu tamah-tamah teuh. Jadi, ketimbang habéh péng untuk meuseudeukah, infak bak akhirat, lé habéh keu bajèe. Ya kan? Cit tawoe rumoh tapeuhah mari. Ta-eu dari ateueh phon sampoe u yup. Tahitong. Kira-kira peue le habéh keu meuseudeukah untuk amai akhirat, peue le habéh keu ata lam mari nyan. Nyan cit itong maséng-maséng. Padahai Saidina Ali peue peugah, ya? Tena péng bak jaroe geumat geukheun. Kah barô manfaat keu lôn apabila hana lé bak jaroe lôn. Apabila ka lôn infak bak jalan Allah. Nyan barô jeuet milék abadi apabila berubah menjadi nilai amal. Allah neupeutreun rasul jak peucarông geutanyoe. Bèk tuwoe ka pike keudroe keuh. Yaitu nyan ka hék ka mita raseuki, nyan beukamiliki untuk droe keuh. Ha. Bèk keu gob. Bèk tuwoe keudroe. Kiban cara miliki untuk droe, infak bak jalan kebaikan. Ha, malam nyoe ci hitong-hitong droe teuh maséng-maséng. Nyoe harta nyang na sajan tanyoe, nyang ubé ka taudép nyoe. Soe le nyang ka tamiliki keudroe teuh ngon ata takeubah keu gob. Nyan ta-eu laju bak pola tanyoe, até tameuseudeukah. Peue le keu tameuseudeukah, peue le keu abéh u dapu deh. Keumpeuen. Hai lôn teutabé lôn peugah. Tanyoe ka jeuet keu adat, meunyoe meuseudeukah, nyan lam dompet, pasti tapiléh peue nyang paleng rayeuk lam kawan, peue nyang paleng ubit. Ha. Ha, geucok buka dompet, geupuli. Ha, geujok. Mulut geupuli, meupok ôn 5000. Nyoe keuh keudroe lôn u akhirat. Keudroe lôn u akhirat, 5000. Jadi, tapeugah ruji meuhan dilée-lée. Hantom inflasi seudeukah. Yalah, juyum seudeukah ni, jih. Sabab peugah untuk keudroe geuh u akhirat. Nyan na carông na nyoe. Tu kan takheun bangai, oh, tukoh, takheun bodoh, sikula pih na. Ha, nyang keudroe, nyang keu nyang ubit. Pakon akai ka idong. Pakon keu jeuet han roh ata nyan, kareuna na tamak. Teungoh geupeuseb. Ha, peuseb. Rumoh gohlom gét lheueh. Gorden ka awon modern. Ha. Óh lheueh nyan, kredit Tupperware pih gohlom habéh bayeue. Dia peuseb-peuseb keudeh. Han tapeubuet i gobnyan tanyoe tan. Begitu woe meuninggai, berpindah nyawa dengan tubuh, peue nyang na bak jaroe uroe nyoe langsung menjadi milik orang lain. Tanyong bak geutanyoe le-le harta nyan, kira-kira sampai pajan itu milik kita? Pasti sebatas bertahan nyawa dengan tubuh. Itulah kepemilikan. Sekaya mungkin anda tetap kesanggupan memiliki sampai kesanggupan mempertahankan nyawa di dalam tubuh. Nyoe nyawöng han ék tapeutheun lam tuboh, maka harta nyan juga han ék tapeutheun menjadi milék tanyoe. Allah peugah bak geutanyoe, "Ka miliki keudroe." Ka Saidina Ali peugah, "Sagai gata kah keuneuk talông, meunyoe gohlom duek bak jalan kebaikan." Ha. Nyoe atra lôn peugah nyoe, kon uroe nyoe mantong tadeungoe kan? Teupeugah nyan, ata ayah peugah ka jameun ka kudeungoe. Ma akai kiban, teutap geuh akai jameun. Gitu, itu, akai ka idong, mubah. Ma dak jeuet. Malam nyoe taubah geuh akai nyan. Kriet keudroe nyan taubah geuh. Keudroe teukriet. Ha. Meunyoe le habéh keu tapajoh, ha. Meunyoe le habéh keu tapajoh, nyan keu WC. Ha. Meunyoe tabloe toko ngon rumoh atawa lampôh, nyan keu waréh. Ha. Nyang keudroe, infak bak jalan kebaikan. Nyoe lôn deungoe inoe keuneuk peugah keu meuji. Ya kan? Ha. Nyoe meusapat sabe kriet-kriet dah meujaleueng. Kira hebat weh. Nyoe keudroe luwa akhirat. Habéh lé teumiké. Tapi robah. Robah ada yang benar-benar jadi milik sendiri dan tamiliki sampai trok u akhirat dan berubah menjadi nilai besar. Itu saat infak pada jalan kebaikan. Tanyoe nyoe pulom. Meunyoe ibadat, takui ju beu deh. Meunyoe tabeuzikir, treb bacut teungeut teuk. Treb bacut, nyang ka jua bah. Ah, seumeu yu. Beuet meunan di hanjeuet treb-treb. Keu bak seumayang taraweh, ta-eu nyang paleng bagah le. Ya. Biasa musyawarah. Ho tajak malam nyoe. Nyang geupeugah aju udeh saja. Ideh leupah bagah lé. Ha. Meunyoe keunoe pane na imum meu-em-em. Leupah teuh baca Fatihah. Ka geupeuleueh laju, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Tak teriak, tak ada bil ke. Teutab kumpul hana le dari mana ilai. Nyang le keu mita rezeki. Maka meunyoe kira-kira kureueng dari ibadat, ibadat badan, beuleu ibadat harta, beujimat. Tanyoe nyang meukak-meukak nyan, sila ta-iktikaf keudeh ngon lam masjid. Ha, nyoe tahitung-hitung, tapeutreun boh tetok, puléh di masjid, puléh keudeh. Puléh keudeh. Ék tadua. Lheueh uroe tamah malam lom. Ha, meunyoe Cina ideh, Sabtu ngon Minggu ibuka, peue itôp jih. Itanyoe kan, uroe Jumat tabuka, Sabtu pulom, Minggu pulom. Lheueh nyan tambah malam lom, tuléh siang malam. Ha, siang malam. Jadi dah habéh umu tu. Habéh umu bak rezeki, cuma meunyoe le habéh umu keunan cok meuseudeukah ayue le. Mangat na keudroe. Nyang bah. Jadi, nyan nyang neuyue lé Allah. Tanyoe bak malam nyoe, nyoe ka itamong Syakban. Ha. Nyoe itamong Syakban, Nabi pun peugah. Pun peugah lé Nabi. Ha, riwayat lé dari Imamah Al-Bahili, Abi Imamah Al-Bahili. Neukheun lé Rasulullah, "Idza dakhala Sya'ban, fatahhiru anfusakum wa ahsinu niyatakum fihi." Apabila masuk bulan Sya'ban, maka sucikan dirimu dan perbaiki niatmu di dalam bulan Sya'ban. Arti jih, yue peurubah akai. Ha, yue perbaiki akai nyang kadang. Ha, dari hana gét beugét. Nyan neuyue lé Nabi untuk persiapan tamong buleuen Ramadan. Nyan untuk supaya mangat sukses di akhirat. Jadi tugaih Nabi, nyoe Nabi peugah, "Idza dakhala Sya'ban, fatahhiru anfusakum wa ahsinu niyatakum fihi." Apabila masuk Sya'ban, bersihkan hatimu, jiwamu, atau dirimu, dan perbaiki niatmu. Nyan tugaih. Kiban perbaiki diri, perbaiki hati. Dari akhlak-akhlak nyang brok keu akhlak nyang gét. Bersihkan sifat-sifat buruk, isi dengan sifat-sifat baik. Teuh sifat buruk nyan keuh geupeugah lam ileumèe tasawuf. Nyan fardhu ain nyang wajéb meurunoe. Sifeuet brok. Supaya mangat tatu'oh beuh. Óh lheueh nyan na sifeuet gét. Isi. Meunyoe beurangkapeue peundengki, inoe jadi peunyayang. Meunyoe beurangkapeue ria, isi beu-ikhlas. Meunyoe beurangkapeue sifeuet sombong teukabô, isi deungon sifat tawadhu. Karena nyan sifeuet-sifeuet meudosa. Jadi, perbaiki akhlak. Ma malam nyoe, ha, mungkin tabeuet ata nyan buat. Pokok jih, nyan ileumèe nyang meunyangkot deungon hati nyang wajéb fardhu ain, nyan wajéb beuna ileumèe. Ureueng hana meurunoe ileumèe nyan dosa. Brok akhlak saboh dosa teuk. Hana ileumèe saboh dosa. Ha, brok akhlak saboh dosa teuk. Jahé jih. Nyan yue meurunoe. Nyan bèk tabahas malam nyoe. Nyan beurangkapeue tanyoe na sifeuet dengki. Nyan kiban ileumèe nyang meunyangkot ngon dengki, peue nyang wajéb meurunoe? Peurtama, beutatu'oh kiban lé dengki nyan. Nyan phon meurunoe. Nyang keudua, wajéb meurunoe kiban cara tapeugadôh dengki. Na ureuëng iga nyan bacut na ileumèe teuntang dengki, ka puléh dengki. Na ureuëng meunyoe bacut teutab lam dengki, nyan pih tamah lom sampai beupuléh, gét peuubat peunyakét. Sampai jih ukuran dosis ubat nyan beusesuai ngon peunyakét. Meunan cit ukuran ileumèe cara peuubat até nyang dengki. Sampai beugadôh terapi jih. Nyan ukuran ileumèe sampai beugadôh dengki nyan fardhu ain. Hana tamita ileumèe nyan dosa. Dosa wajéb nyan. Jadi hansép ngon tu'oh seumayang. Ha, teukabu meunan cit. Dosa. Nyan wajéb mita ileumèe beutateupeue kiban lé teukabu nyan. Oleh nyan, ileumèe cara ilaj, cara peuubat mangat bèk teukabu. Merasa diri lebih dari orang lain. Kon buet mangat, na ureuëng teukabu karena tari. Kiban bèk teukabu, si ka geu-eu droe leubeh tari bak gob. Kiban bèk teukabu. Kiban bèk geuanggap leubeh droe. Nyan na ileumèe hana anggap leubeh droe, hana bangga ngon nyan. Na ureuëng teukabu karena leubeh le harta. Ha, peue nyebab na teukabu leubeh le ileumèe? Ya, tai meutamah ileumèe, meutamah teukabu ke? Kon meutamah ke? Atau meutamah ileumèe, meutamah dengki. Nyan payah beuna ileumèe peuubat deh. Nah, meuhan bahaya. Pakon sifat-sifat buruk itu merusak kebaikan-kebaikan. Tanyoe le kebaikan nyang tapeubuet, tetapi terjadi efek buruk karena hati yang buruk. Meudosa karena hana siap pribadi. Bèk lé jiôh peugah. Ileumèe na kan? Ha? Mita ileumèe nyang geuyue Nabi, nyang saboh lé. Nyang keudua, ileumèe fardhu kifayah. Tiga ileumèe, ha? Ileumèe gèt, tapi efek dalam teuntèe gèt. Meunyoe iduek bak pribadi nyang hana akhlak. Iduek ileumèe bak ureuëng teukabu, meutamah teukabu. Ya, meutamah teukabu, meutamah mbu. Iduek ileumèe bak ureuëng dengki, meutamah dengki. Roh gohlom na ileumèe, hana dengki nyang kureueng na ileumèe laén. Teuka na ileumèe droe, ka mé geu-eu na ileumèe laén. Ya, ka jeuet keu miagam, tapi-tapi miagam. Akhir jih bukan ilmu yang tidak baik. Ilmu berubah jadi racun karena berada di hati yang tidak baik. Nyan contoh. Maka, geupeugah teuk lé Imam Ghazali, sidroe ureuëng além geubi ileumèe keu murit geuh nyang gohlom seuleusai akhlak, nyan ikut-ikutan berdosa. Karena saban lagèe geujak lhat méuh bak takue bui. Méuh teutab gèt, tapi roh meulhat bak takue bui. Ha, bukan pada tempatnya. Maka perbaiki akhlak ilèe baru puléh. Nyang kheun tahhiru anfusakum. Buet perbaiki akhlak na mangat, hana? Meunyoe mangat, hana payah geupeutron Nabi. Meunyoe peugöt meuseujid, peugöt rumoh, tinggai mita seumén, mita busoe, peugöt mal, langsong pasoe u dalam, langsong kreueh, teubeuntuk aju. Pi meunyoe peugöt ureueng, entara payah teulibat Jibrail. Payah neupeusiapkan sidroe hamba Allah nyang paling sempurna untuk memperbaiki akhlak manusia. Karena untuk jeuet keu penghuni syurga, nyan syarat jih beugöt akhlak. Geujok ubé na nyang gét-gét akhlak singoh meusapat bandum lam syeuruga. Nyang brok-brok meusapat lam nuraka. Inoe donya mandua meusapat. Inoe donya nyoe. Asoe syeuruga na, asoe nuraka na. Meusapat inoe donya. Mai tanyoe teuh lam keulompok teuh piléh. Maka hanjeuet keucewa meunyoe na ngon tanyoe, na syedara tanyoe brok akai, inoe teumpat. Ka meusapat asoe syeuruga ngon asoe nuraka meusapat-sapat lah. Meunyoe peureulée beugét-gét akhlak ureuëng nyang tamong lam syeuruga ai keudeh. Bah susah that, that peurumoh, susah keu lakoe brok that akai. Nyan droe nyang paih tamong syeuruga ju hideh barô meusapat ureuëng gét-gét akai. Udah si daya lakoe, droe piléh leupah brok akai. Gumumang dileu. Ureuëng agam jak teudahe-dahe, teudahe pakai kon israpai rumoh ku teuwe-teuwe. Ureuëng tajôh, pi jikun, jikun tapi. Nyoe pulau uroe nyoe lé na HP hana dom tajôh pi, meunurot kan jeuet tateubiet nyoe hot tateubiet isi lé HP, SMS, SMS ga. Iku jeuet. Nyan kai keu payah sabai. Ha. Sehingga peugah, ureuëng le that jih ibadat, meunyoe brok akhlak teutap asoe nuraka. Teutapi kureueng-kureueng ibadat, tapi meunyoe gét akhlak, asoe syeuruga. Geuhon that pahala gét akhlak. Maka tahhiru anfusakum itu memperbaiki akhlak. Ha. Beutôi-beutôi rubah akai. Imbah na hana gét-gét-gét laju keudeh. Nyang keudua, wa ahsinu niyatakum. Perbaiki niatmu. Ha. Karena amal kebaikan, barô jeuet keu kebaikan sangat tergantung niat. Lan yanalallahu luhumuha, wala dima'uha. Meunyoe tanyong, taseumeusiyeum saja. Hai gata sie keureubeuen, sie khanduri. Nyan kon asoe sie nyang beunilai bak Allah, tapi niat orang yang menyembelihkannya. Peue tujuan geuh nyan, peue niat geuh nyan. Saat tacok harta, tameuseudeukah u masjid, peue jeuet keu pahala u akhirat? Gohlom teuntée, payah kalon peue niet, peue tujuan. Salah niet, brok niet, maka buet nyan brok singoh di akhirat. Meunyoe gét niet, barô gét. Nyang keujeuet na trok keudeh uroe akhirat nyang tamong lam neuraka kon awak keureuja bak diskotik mandum. Na nyang bak peugah deungon jih tamong neuraka. Nyan hinan nyang tahe malaikat. Hai ka peubuet keunoe buet peugah deungon jih. Rupa jih ka geucok péng seumeujid. Ya, bukan jih geucok péng seumeujid ke ya. Wah, pada dia kena koh dah nyan. Jadi, dia tamong neuraka lewat seumeujid. Pakon cit niet hana beutôi, nyang minta rezeki keunan. Ya. Hai, nyoe rezeki haleue hana peue-peue, rezeki hareuem. Atau kon bak peugah-peugah seumeujid, ka beusaing keunan, ka dengki keu gob. Hai piléh sijih Teungku Imum ka hana roh geuh nyan, nyan ka suwom geuh nyan. Keupeue jih piléh ka. Ya. Pakai bak piléh-piléh imum seumeujid ka lam neuraka ya. Ha, pakai hana teuju, tu piléh pengurus, piléh macam-macam tu. Tapi meunyoe jroh niet hana peue-peue jih. Hana masalah jih, nyang penting na pahala. Posisi beurangkapat jeuet. Ya kan? Nyoe kon hana pahala bèk sai posisi beupat. Ya ka ada gét niet ya. Maka pun dia, ini contoh dia peugah. Ha, karena bak niat. Ahsinu niyatakum. Dalam segala hal, pastikan dulu niat itu baik. Tanyoe watèe tameukeuluwarga, na wajéb bi nafakah? Wajéb. Man watèe wajéb bi nafakah, kon wajéb mita? Mita nafakah untuk tujuan wajéb na pahala? Pahala. Meunyoe nyan niet. Tapi beuna teupeue, meunyoe akai hana gèt, meurumpok desya beuh. Phon meuseue contoh neupeugah. Phon ban taneuk meukat. Ka tameukat. Keupeue neumeukat teungku? Pane na ilôn wajéb nafakah, kan wajéb lôn mita raseuki, bukon dosa lôn. Ha, makanya karena kewajiban nyoe, maka lôn meukat, na pahala. Ban tameukat, nyoe ilée, jeng lé ju. Kata ureueng iniring, ka dengki teungku tokoh iniring lé. Malagot jih ka su'um tanyoe, keupeue jih lagot, pakon harugoi, pakon labat. Ka dosa kan? Jameun hana dengki teungku ureueng nyan. Hana taingat. Óh lheueh nyan na cara hai tem meubloe bak geutanyoe, ka beugeh dikeue jih. Ka su dikeue jih, ya ku beutôi jih, hai meubloe bak droe ku. Keudeh jih meubloe. Ka beungéh dikeue gob. Watée ka beungéh ka tamupat. Ka tapeugah brok gob kan. Pat beurangkat dari niat untuk melaksanakan kewajiban. Karena hana siap. Ha, meunan cit, bak peue laén nyan kan buet gét. Jadi le dosa terjadi bak buet-buet nyang gét karena efek buruk. Bilang ka peubuet meunan. Lôn jameun gohlom meukawen. Ira punya hampai ku ibadat gohlom meukawen. Ya, ada pai ibadat. Lheueh tameukawen nyoe barô ibadat keudroe teuh ka jeuet hana tapeubuet dosa. Nyoe gohlom pane na. Lheueh tapeubuet dudoe ka geusot lom. Nyan bak tapike. Batée lheueh meukawen. Nyan inan lôn ka inoe ka rumoh ilée nyang peurumoh. Jih keudroe, tanyoe keudroe teuh, ipajoh bu keudroe, iklik keudroe, teungab keudroe, inan duit tampeueng keudroe. Ka dosa ya? Atau ka meunan? Peurumoh hana iluwée. Teubiarkan lam jahé jih, hana tapeurunoe tanyoe, dosa jih ka jeuet keu dosa lakoe, karena keuwajiban lakoe bi ileumé keu peurumoh. Maka han sép ngon niet gét jih. Beusép ileumé, beutatu'oh cara nyan beupasti gét. Maka geupeugah lam agama, Peurtama geupeugah tanyoe beujroh niet, nyang keudua lheueh niat baik, juga tahu caranya yang baik. Dua peue, husnun niat wa husnus suluk. Itu baru manusia cerdas. Niatnya bagus, caranya juga benar. Ha, meuhan terjebak kepada yang salah. Maka bila teuileumé, ai inoe gét that niet taneuk seumayang. Doa seumayang dah teudeungoe. Ha, nyan dah beugét niet hana di dosa tu. Salah dia dah peubuet. Maka beumeu'oh cara. Meunyoe ureuëng gét niet tapi hana geuteu'oh cara, nyan geukheun ureuëng ngeut. Ha, ureuëng ngeut. Salah hana geuteupeue salah. Ngeut geukheun. Meunyoe lam bahasa agama kheun ahmak, dungu. Ureuëng ngeut nyan niet geuleupah jroh. Meucara hana geuteu'oh. Ha, keu ngeut. Ya geukheun yufsidu min haitsu la yasy'uru, merusak tanpa merasakan. Reuncana leupah gét, program leupah pat, geuteu'oh sagai hana. Persis lagée ureuëng geupeudokto droe han sép ileumé. Watée geupeuubat ureuëng kabot, heuet keu buta, kon puléh kabot. Pakon buta na, gara-gara lôn peuubat kabot. Yufsidu min haitsu la yasy'urun. Ha. Geupeusé tapeugah bak aneuk miet. Nyoe trok ureuëng bék kapeugah-peugah na lôn. Ka som. Paih trok ureuëng peugah aju, geupeugah keudroe, geupeugah, geupeugah-peugah na gaya. Jadi hana teu'oh nyang kana ureuëng. Ha. Bak geusom inan leumah. Ya? Peureuséh lagée ureuëng batuk tayue seungab na. Bék karu teuh nyan batuk. Kita peugah bék karu, gu, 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 gu. Ai bék karu, ku bék karu. Ha. Beutôi ya. Hai keuceun. Nyan le ureueng. Nyoe kubang nyoe peugah bupai, peugah-peugah nyan. Peugah tajuk bangai. Tapi nyang beutôi kiban, husnul niat, husnus suluk. Maka Nabi neupeugah, "Idza aradta an taf'ala syai'an, fanzur akibata." Apabila kamu ingin melakukan sesuatu, maka lihat, kaji akibatnya. Kalau baik, lanjutkan. Kalau buruk, hentikan. Arti jih peue? Phon niet beugét, nyang keudua, akibat pih beugét. Barô gét akibat apabila tatu'oh suluk jih, langkah-langkah jih nyang beutôi. Nyan geupeurunoe lam agama. Ya, tanya. Maka, tanyoe malam nyoe, nyoe ka itamong Syakban. Peue neupeugah lé Nabi? Watée tamong Syakban, sucikan hatimu, perbaiki akhlakmu, buang sifat-sifat buruk, isi sifat-sifat baik, kemudian ahsinu niyatakum fihi, perbaiki niat dalam segala hal. Kiban cara perbaiki niat, beuna niat baik. Kiban tameuli niat baik, phon tameuli lé niet untuk peugét niet. Nyoe ka reuncana kali nyoe neuk peugét niet mandum. Berniat pertama untuk memperbaiki niat. Peue mantong nyang tapeubuet, beubeutôi-beutôi niet. Kiban niet nyang gét, ikhlas. Ha, ikhlas. Geujeuet para ulama awai, setiap geupeubuet, geutuléh-tuléh kitab, geukarang kitab, sabe geumulai deungon hadis, "Innamal a'malu binniyat." Ha, hanya saja beramal itu dengan niat. Artinya, barô niat nyan, amal nyan baik, berpahala, bermanfaat apabila na niat nyang baik. Niat nyan ikhlas. Karena buet jeuet sama, hasil beda. Serupa tapi tidak sama. Maka masa Nabi hijrah jameun, Nabi hijrah u Madinah. Nyan mandum hijrah. Dudoe neupeugah lé Nabi. Ha. "Faman kana hijratuhu ilallah war rasul, fa hijratuhu ilallah war rasul. Faman kanat hijratuhu lid dunya yusibuha, awimra'atin yunkihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Watée Nabi hijrah, ramé ureuëng ikot hijrah. Na hijrah karena Allah, untuk selamat agama. Nya hijrah demi agama, untuk mencari Allah, mendapat ridha Allah, dan karena perintah Rasulullah, utusan Allah, maka akan geureumpok ridha Allah lé, ka geureumpok pahala dari Allah. Fa hijratuhu ilallah wa rasul. Na nyang laén lom kon nyan geuh, watée geu-eu ureuëng ramé keuneuk hijrah geuh ulée dagang. Nyoe paih that rombongan nyoe meukat geuh. Dia meukat ju lam ulée kali-kali laju. Inoe beukah padit yum trok keudeh padit dek noe laba geukali tajan roh lôn sidroe hijrah. Ya, hijrah ni target geuh nyan koi ngon rezeki. Yusibuha, meurumpok. Tapi hana akhirat. Na nyang kawan saboh teuk diangkat. Rezeki kon karena geuyue lé Allah pih kon. Jih na ureuëng inong kugalak geuh kai dihijrah ngon Rasul. Nyan ka hana geudong lé geuh. Ya. Jadi geuh na jatuh cinta keu ureuëng inong. Rencana keuneuk meukawen. Ka hijrah. Ya, kiban cara, meunyoe hana tahijrah, ka icok gob. Hijrah cit geuh nyan. Awimra'atin ka. Geuteupeue Nabi, ye, ye, si, minta ye, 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 tujuai. Kai beusama agama. Yunkihuha, berhasil di. Trok dia meunikah dia. Ha, hai cewek kai hijrah, hijrah ke yang lain aju. Ha. Dudoe keudeh jeuet peurumoh nikah. Na gét buet hijrah sajan Nabi lom. Gét, tapi pakon beda-beda hasil, beda-beda tujuan, beda-beda niat. Nyan ta-eu teuk tateu'oh keu, nyoe peugah seumuji inoe kan, nyan tateu'oh keu. Bunie keu nyan. Meunyoe ikhlas hana masalah sapeue, seumuji lheueh. Tapi meunyoe tujuan roh beujeuet keu raja imum, nyan ka pakai. Ya, pakai ju. Atau jeuet keu ketua, nyan ka habéh gop-gop, ka pakai ju, jeuet keu lawan ju. Nyang geuyue lé Allah kon keu jabatan, nyang geunilai lé Allah kon jabatan, ikhlas na. Geutuléh lé malaikat nyan hana meucéh lewat jabatan jih. Asai buet keubaikan geutuléh ju lé malaikat, nyan hana gadôh bak Allah Taala. Meunyoe cari nama nyan gadôh bak Allah Taala, hana yum, bak manusia pih tan. Malah hék di tanyoe taurôh brôk bak mata ureueng. Tapi meunyoe ikhlas, berubah menjadi pahala yang besar. Maka nyan ikhlas nyan, nyan payah jaga. Ahsinu niyatakum. Nyan contoh. Meunan cit peue laén, meukat nyan belajar niat. Nilai amal tergantung niat. Saboh buet tapeubuet ngon saboh niat baik beda deungon dua boh niat baik. Saboh buet tapeubuet, dua boh niat. Ngon saboh niat. Maka yue meurunoe ileumèe cara niat nyang banyak. Ha, meuseu tanyoe tajak. Tabeuet peugöt silaturahmi. Jih ureueng geuniet saboh sagai, kon jak luwa silaturahmi. Pakon? Karena geuyue lé Allah sambung silaturahmi. Karena pahala silaturahmi. Na sidroe teuk kon sipung nyang geuniet. Ya. Lôn jak, pertama sambung silaturahmi, yang kedua menyenangkan hati saudara, hati saudara untuk peuseunang até. Ka pahala idkhal surur, wapu. Ya kan? Pakon beda, beda niet. Nyoe meuseu jih malam nyoe tanyoe tabeuet, padum boh niet? Hai, ladôm aja ureueng. Hana hom ka kujak aju. Lah, saboh ya. Ui, jak, ai pakat jak ka kujak aju. Nyang beuni ikhlas karena Allah. Peurtama ilèe meuseu jih taniet jak bak majlis ileumèe. Karena fadilah, pahala majlis ileumèe. Nyan na fadilah roi. Hinan kon cuma majlis ileumèe tok, hinan na jamaah. Ha, na jamaah. Na jamaah. Niet karena geuyue berjamaah. Karena yue lé Allah, Allah geupeurintah yue tanyoe berjamaah, maka lôn jak karena nyan, karena pahala niet jamaah. Nyang pahala peubuet laén lom, pahala niet bunoe. Oleh nyan, untuk peukong syiar ureueng Islam, peukompak ureueng Islam mangat rubah syiar, karena pahala peuudép syiar. Lhèe boh kan? Oleh nyan hinan meurumpok ngon syedara sehingga terjadi silaturahmi, untuk memperkuat silaturahmi. Sabab meutajak bak rumoh hai tajak. Ngon meusapat bunoe terjadilah silaturahmi, kekompakan nyang geuyue lam agama. Niet lom silaturahmi. Ka padum? Peuet boh. Sigoe peubuet peuet macam pahala. Tergantung niat. Maka lam agama geupeurunoe peue nyang tapeubuet, walaupun buet nyan mubah, apalagi buet nyan na tageuyue, beuna niat keubaikan. Pajoh bu, jeuet na pahala, tergantung peue tujuan. Meunyoe tujuan mita mangat, hana pahala. Tujuan mangat sehat, ék peubuet ibadat, pajoh bu ka na pahala. Ha. Nyan peue lom jeuet taniet inan nyan meurunoe. Meunyoe ka na niet baik, nyan singoh hana geuhisab di u akhirat. Karena geupeugah, meunyoe dunia haram, siksaan. Dunia halal, hisab, walaupun haleue keudeh. Geutanyong singoh. Dumpeue tanyong singoh uroe akhirat, rinci tanyong. Meunyo hana niet keubaikan. Taduek. Teuma tanyoe keunan taduek, na tadong. Taduek lé, tadong lé, taéh lé. Nyan meunyo hana niet geutanyong. Kon geutanyong sigoe tanyong. Kah uroe nyan, uroe Rabu, jeuem po nyoe na kaduek. Pakon kaduek? Nyan tanyong. Dudoe lheueh nyan ka beudôh, pakon ka beudôh? Meutanyong, tapi ubena tapeubuet rinci abéh geutanyong mandum. Meu 60 thon tapeubuet meuseujid nyang hana niet keubaikan, nyan keuh ubé 60 thon rinci geutanyong. Watée taiem, pakon kaiem? Ya. Ha, watée peugah haba, pakon peugah haba? Oh, tadeungoe, pakon kadeungoe? Walaupun buet nyan kon buet hareuem, maka geuhisab geutanyoe, na hék deh. Oh, ureueng rumoh, ureueng inong rumoh, keu geubeudôh pak geutagun bu, nyan deh. Pakon ka tagun bu? Hai nan na rhah beulangong, pakon ka rhah beulangong? Oh, dudoe na tauet lom, keupeue ka uet? Nyang jeuet keu, hai, tajaweueb lagèe, oh, itu tahu tanya. Itu nyang tanyong mantong han jra tu. Ya kan? Walaupun geuseksa hana karena buet hana hareuem, hana. Tetapi nyang keu geukheun hisab. Mita rezeki lagèe nyan, si meunyoe hana niat keubaikan, walaupun halal hisab, meunyoe nyang haram, si geuseksa. Maka ilmu tentang cara berniat dalam segala aspek nyan geuyue meurunoe. Beuna niet keubaikan. Diam karena niat baik, bicara karena niat baik, mendengar karena ada niat-niat baik, tidak mau mendengar juga karena niat baik, bergerak karena niat baik, tidak bergerak juga karena niat baik. Jadi, ileumèe nyoe geuyue meurunoe sehingga kehidupan dunia nyoe menjadi amal untuk akhirat. Ha. Maka buet bab ikhlas. Ha. Nyan nyoe lé Imam Ghazali mantong teugeubahas bab ria leupah luwah geubahas. Ha. Karena meuhai that ikhlas nyan. Peunyakét hana ikhlas nyan kadang-kadang han teurasa bak ureueng nyang han sép luwah ileumèe. Malah nyang luwah ileumèe pun na ria nyang sangat teuseumbunyi, apalagi nyang seudikit ilmu. Ha, maka nyoe hal nyang peureulèe dalam segala hal, mulai kegiatan pribadi, kehidupan rumah tangga, aktivitas sosial, dalam interaksi antar sesama, lam Islam, beujelas tujuan. Tujuan jih beuna meureumpok pahala u akhirat. Ha, sehingga nyoe keuh nyang neupeugah lé Nabi, le that buet mubah, wajéb kon, sunat kon, tetapi berubah menjadi berpahala dan kebaikan karena niat yang baik. Tanyoe watèe tapeugah haba, teuma bak ureueng tasapa. Nyan watèe tasapa nyan peue niet? Niet untuk peuharmonis hati antar sesama, mangat jroh até ureueng Islam. Nyan na pahala. Meunyoe salah-salah, dosa teuh. Keupeue ka tanyong, keuneuk pareksa ata nyang itho bigoe. Oh, keu dah. Nyan keuh ka pahala teuh, dia deungoe igoe ineuk jak, ka tanyong hon jak dah keuh. Nyan na geutam lam agama, hanjeuet tanyong-tanyong gob jak. Teukadang teungoh hineuk som, meunyoe ipeugah ubé buet beucok radia. Meunyoe ipeugah ibalek, ka imeusulet, ka meukarat gob. Ya kan? Tapi meunyoe na tanyoe hana ileumèe, peue-peue nyang na gob peubuet, tatanyong meudeuh hana jak pat neuwoe geuh. Nyan kadang-kadang hanjeuet tanyoe nyan, nyan na etika komunikasi. Ha. Ni gob deungoe som tanyoe tatanyong. Meupikiran gob-gob. Teungoh ipeugah, nyoe, teungoh ipike nyoe, kiban cara bèk tameusulet. Ka itanyong. Atau biar tasam ka itanyong. Teungoh reuncana bèk tameusulet, ka payah meusulet. Meukarat gob. Ha. Sehingga na sidroe masa raja jameun, raja Islam jameun. Oh, ada Muawiyah. Jadi na sidroe sahabat Muawiyah, ulama si. Duek ramé-ramé jak bak raja. Duek ramé-ramé. Igée nyang geuiem keudroe. Ureueng laén peugah nyoe, peugah jéh, meukacoh lheueh peugah haba geuneureueng raja dah. Ha. Nyan sidroe teuk geuduek keudroe, geukalon lé Muawiyah, nyan keu itu peue kön geuteungoh keudroe. Hai droeneuh, hai Ahnaf, Ahnaf na. Iron pakon hantom neupeugah haba lé. Pakon neuiem dari bunoe kon. Meunoe keupeue lôn peugah haba nyoe? Meunyoe lôn peugah lagèe na beutôi, beungèh droeneuh keu lôn. Meunyoe lôn meusulet, beungèh Allah keu lôn. Hai meunyoe lôn pujoe-pujoe droe, datang kon-kon. Payah lôn pujoe droe, hai raja. Lôn peugah nyang hana-hana lagèe, hebat that droe, beutôi that droe, gèt droe. Payah habéh geuilaya gob tu. Nyan meunyoe ubé lôn peugah, lôn pujoe droeneuh, lôn peuseunang droeneuh, sulet lôn. Meunyoe lôn peugah lagèe beutôi, beungèh neuh keu lôn. Meuruyem deuh. Ha. Maka meurunoe nyan, tanyoe bèk meucab that peugah haba, meunyoe hana ileumèe peugah haba. Oh, woe watèe teuh, dudoe teulah dudoe. Pakon teulah igoe bak salah peugah haba. Ya. Boh ureueng meupaké peurumoh nyang ka ngon soe-soe gu. Tutoe, hai dia, leupah sakét até gu. Sabab meunyoe hawa neubatèe, neubatèe keunong gu. Tapi meunyoe ngon su, mupu keudang geudeh. Meulama aneuk até keunong geudeh ilong. Lheueh nyan hai teubiet-teubiet rhot ngon maté kan? Ya kan? Ha, maka beuna ileumèe niat di dalam berbicara dan cara berbicara. Punya niat baik saat berbicara dan tahu cara berbicara yang baik. Maka Imam Ghazali geupeugah tu, ha, afatul lisan tu 20 boh. Ha, cara peugah haba 20 boh. Sit tanyong bak ureueng tanyong, "Iron padum ploh boh teupeu?" Saboh dah ada teupeu. Ha. Mulai pajan phon peugah haba, mulai manyak buka peugah haba. Mulai manyak dia meucam that peugah haba. Ileumèe peugah haba? Hana. Ka jeuet lah nyang meukruh-meukruh, adab, bala nyang meukruh-meukruh, ngon bala nyang hareuem-hareuem. Ha, maka peugah lé Saidina Abu Bakar, bak geukontrol lidah geuh, sampai geusak lé batèe. Jameun hana peulatiban, sampai na peulatiban, geupakè peulatiban. Ya kan? Geusak lé batèe, kabon lé batèe. Jadi, sahabat pun kabon, peue ubat keu geujaga lidah. Geutanyoe peuingat lidah. Maka geupeugah tu seluruh tubuh manusia sabe mengadu tentang lidah. Saya ka beungoh mengadu. Peugah bak lidah, lidah ka jaga droe, peugah keumah droe pun tu. Oh ka keuneuk teulah igoe gara-gara lidah, keumong mieng gara-gara lidah, kan? Patah paté keunong boso gara-gara lidah. Lidah hana keunong teupeu jih. Sudah keu lego, lidah ka jaga droe, pun ada ka jaga teulah droe. Susah lidah teh juga ji. Sakai peugah bak lidah engkau nyai igoe kan lé. Nyoe pura ku keudang imieng di kai demikian. Nyoe, nyoe idong pura ku keudang. Kai jaga droe, ada kai jungka-jungka lidah. Ha. Pakai deh ilmu nyan, ilmu nyan mandum na lam agama. Uroe nyoe, nyoe jadi masalah deh, oh. Nyan teuh kalon bak medsos tu. Tem tutoe Islam memang si, lagi kan Islam. Peue sabab? Hana sapeue. Padahai nyan ileumèe peureulèe nyan. Nyang na tu'oh seumayang berat. Meunyoe göt beutôi taseumayang kan siat sagai göt tu. Hai tameuratéb beutôi. Taseumayang beutôi. Malam siuroe simalam dek na abéh watèe keu seumayang meuratéb. Kok göt watèe taseumayang. Meunyoe seumayang saboh watèe 15 minèt, meunyoe limong boh watèe 75 minèt. Berarti siuroe simalam nyang ka pasti göt 75 minèt dah kan. Hai beutôi taseumayang. Lheueh nyan gai bli ju lom. Hebat tapeugah haba hana gét, ngon brôk, ngon pergaulan hana gét, lam rumoh tangga hana gét. Pakon? Hana ileumèe, ileumèe agama tentang kehidupan. Padahai geupeurunoe lé Nabi akhlak baik dalam segala hal, baik di dalam berhubungan dengan Allah, juga baik di dalam berhubungan dengan manusia. Dua-duanya menjadi amal kebaikan yang cukup besar. Ha, maka geupeugah amalan yang paling geuhon lam timbangan kebaikan adalah akhlak yang baik. Ureueng niet amalan laén, tapi akhlak gét, lagèe geuyue lé Allah, nyan tamong syurga, kareuna geuhon that, ipeutalo dosa laén. Teutapi le amal keubaikan ibadah, brôk akhlak, nyan geuhon keujahatan. Ha, makanya ileumèe nyoe nyang penting, nyang cukup penting. Boh cit tanyong bak ureueng inong, bak ureueng agam. Mungkin tanyong bak ureueng inong, "Droeneuh meunyoe brôk akhlak lakoe na galak?" Na seunang udép nyoe lakoe teubrôk akai? Na meudeurita udép? Meusé ureueng agam keu brôk akai, bahagia peue meudeurita udép? Brat meudeurita? Eh, kamoe lagèe nyan ni. Kamoe lagèe nyan ni, leupah brat meudeurita, ya, brôk akhlak lakoe tu. Tidak yang juga. Aduh, kara keudéh lam paré. Ada ke main Honda tu, depan hari depan. Makan. Tinggai serapak juga. Ha, dia kaki pakai pok, pakai pok keudéh lam luar. Ada dia tekoran. Dah menderita kamu, apa rubah, tino ilu ada menjaga keudéh. Nyang keubeuna kaji nyan, wallahu a'lam bishawab. Yang kedua.